Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Profesör Doktor Canan Karatay hocamızla birlikte sağlıklı sohbetlerimize devam ediyoruz. Sizin için sizin sorduğunuz, merak ettiğiniz soruları efendim sormaya devam ediyoruz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız bizlerle birlikte, burada hep birlikte bir ekip çalışmasıyla sizin için çalışıyoruz efendim. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk, kolay gelsin. Nasılsınız bir haftadır? İyiyim, çok iyiyim. Nasıl geçiyor yeni yıl? Yeni yıl çok iyi geçiyor. 2023 Ocak İnşallah ayındayız. hepinize hayırlı olsun tekrar. Evet. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun efendim. Hocam izleyicilerimizden çok soru geliyor. Geçen hafta biz mide ve bağırsak hastalıklarıyla başladık. Hani yeni yıla şöyle bir sağlıklı bir hani bağırsak florasıyla ikinci beynimizi sağlıklı hale getirerek başlayalım dedik. Devamında da tiroid hastalıkları hakkında çok soru var. Toplumumuzda tiroid hastalıkları da böyle hani mantar gibi artıyor. O da bir gizli bir salgın galiba. Özellikle Hashimoto konusunda çok soru var. Ben bugün ilk konuya işte Hashimoto nedir? Graves nedir? Hipertiroidi nedir? Hipotiroidi nedir? Goiter nedir? Böyle genel anlamda bir tiroid hastalıklarına giriş yapayım. Siz de anlatmaya başlayın hocam. Evet. Şimdi Hashimoto, tiroid iltihabı demek. Tiroidit, kronik tiroidit. Hashimoto ve kronik inflamasyon demek. Bu bütün vücutta bir reaksiyon olduğunu gösterir. Ve bazı etkenlerden dolayı tiroid öne çıkar. Bu odur. Tiroid nodülleri de aynıdır. Nodülleri de aynıdır. Yani goiter dediğimiz. Goiter, nodüler goiter diyoruz halk içinde. Ve ileri evrelerinde bu vücuttaki geçen videoda da bahsettik. Zehirlere maruz kaldığımız sürece, vücuda zehirleri yüklediğimiz sürece kansere dönüşebilir. Ama tiroid de reaksiyon meydana geldiği zaman en çok gördüğümüz tiroidit ve Hashimoto. Bunun sebebi de ne? Vücutta hakikaten bağırsak florasının bozulması. Çok iyi. Hepsi birbirine bağlı. Hepsi birbiriyle iç içe. Bütün vücut o ayrı, bağırsak ayrı, mide ayrı, karaciğer ayrı, kalın bağırsak ayrı değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve tiroiditin en önemli sebeplerinden biri de hipertiroidi de olabilir ki o daha ender gözüküyor. Grev de hipertiroidi demek. Yani tiroid hormonunun fazla salgılanması ama esas yaygın olan Hashimoto. Ve kronik tiroidit dediğimiz Hashimoto. Biraz bu büyüyor. 2 tane de nodül oluyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi vücutta iyodun eksik olması. Tekrar söylüyoruz. Tekrarlamakta da fayda var. İyot neden eksiliyor? Halojen denilen bir familya var. Kitaplarda da anlattık. Evet. Bu halojenler... Şurada anlattık hocam onu. Evet. Gerçek tıbbın 10 Burada anlattık. Buradan hakikaten şimdi bu bizim bu konuşmalarımızda, sohbetlerimizde bu kadar detaya giremiyoruz ama gerçekler burada. Hakikaten bunu o zaman anlattık. Gelecek bağırsaklardadır dedik. Doğrudur. Ve halojen dediğimiz uçucu şeyler var olan mineraller var. Bromür, florür, klorür, iyodür, iyot. Yani bunlar dördü bir aile. Halojen ailesine ait. Bunlardan üçü bromür, klorür, florür vücut için zehir. Tek faydalı iyodür. 4 kardeşler ama. Evet. Üçü düşman, biri faydalı. Dost. Evet. Çünkü artık gösterildi ki vücudumuzun her hücresinde iyot reseptörü var. Her hücrede. Vücudumuzun her hücresinde iyot reseptörü var. En fazla da tabii ki tiroidde, memede, prostatta var. Şimdi tiroid hormonlarını biliyoruz. T3, T4. Veya serbest T3, serbest T4. Doğru. Bu dörtler ne? 4 ne? İyot. 3 ne? İyot.
Bir de antikor bakıyorlar hocam. Anti-TPO ne demek? Onları anlatacağım efendim sırayla. Peki. Daha lafım bitmedi. Tamam. Vücudumuza bromür girdiği zaman, Tamam. vücudumuza klorür girdiği zaman, florür girdiği zaman vücutta bilhassa tiroidde iyot kullanılamıyor. İyot azalınca ne yapıyor? Tiroid büyüyor. Tiroid nodül yapıyor. Tiroid fazla hormon üreteyim diye uğraşıyor. Bütün mesele bu. Yani hormonal dengesizlik başlamış oluyor. Başlıyor. Kan Hormonal dengesizliği başlatanların en başında da insülin direnci ve leptin direnci geliyor. Çünkü T4 dediğimiz tiroidde salgılanan hormon karaciğere geliyor. Karaciğerde 13.000 türlü enzim var. Fabrika. Orada T4 T3'e dönüyor. Eğer sizde insülin direnci, leptin direnci varsa T3 meydana gelmiyor. Hipotiroidi oluyorsunuz. Bu hepsi bir bütünün parçası. Onu söylemeye çalışıyorum. O halde vücuda bromürü sokmayacağız. Vücuda klorürü sokmayacağız. Florürü sokmayacağız. Bromür ne de var? Bromür her şeyde var. Bir kere temizleme malzemelerinde var. Deterjanlarda var. Dezenfektanlarda var. Bromür ne de var? Bromür eve satın aldığımız bütün mobilyaların kokusu. Bromürlü. Havaya karışıyor. Yani yeni bir mobilyanca bir koku vardır ya, o bromürdür işte. Bromür ne de var? Ateşe dayanıklı kumaşlarda var. Ateşe dayanıklı uçaklarda verirler, ateşe dayanıklı battaniye verilir ya. Evlerde de vardır, yangında sarılmak için. Onda da bromür var. Bromür çok tehlikeli. Ve de en çok deterjanlarda var. Bu vücuda girince iyot azalıyor. Geliyoruz klorüre. Klorür de biliyorsunuz çamaşır suyu. Havuzların klorü, yok şunun klorü, yok temizlik, yok o bu şu. Bütün deterjanlarda, bütün dezenfektanlarda klorür var. Zaten içme suyumuzda da var. Ama o çok az. Ona o kadar tehlikeli değil. Ama şu son 2 sene o kadar çok kullanıldı ki, tonlarca kullanıldı. Koskoca Marmara Denizi'nde müsilaj oldu. İşte vücudumuzda da müsilaj olunca Hashimoto oluyor efendim. O vücutta müsilajın olduğunun belirtisi. Florürde ne de var? Bütün diş macunlarında var. Onun için diş macununuzu çöpe atın diyorum. Hem gluten var hem florür var. Bunlar vücuda girince iyodu vücut kullanamıyor. İyodu kullanamayınca tiroidit de oluyor, Hashimoto da oluyor. Ayrıca bir de sizin demin söylediğiniz gibi vücutta hakikaten işte biz anti-TPO bakıyoruz, anti-TG bakıyoruz. Anti-TPO ne zaman yüksek? İşte bu deterjanları kullananlarda yüksek. Bütün hastalarımda yüksek. Sebebi bu. Onu anlatmaya çalışıyorum iş olarak. Hakikaten hallolur oluyor mu? Halloluyor. Ama anti-TPO'nun düşmesi çok vakit alıyor. Çünkü bir kere insanlar alışkanlıklarından, dezenfektanlardan vazgeçemiyorlar. Deterjanlardan vazgeçemiyorlar. Ben tuvalete çamaşır suyu dökmesem rahatlayamıyorum oluyorlar. Ama o vücuda girince iyodu, tiroid kullanamıyor. Yani T3 yapamıyor, T4 yapamıyor. Bir de ayrıca şişmanlık var, obezite var. Yani hepsi tek bir faktör değil. Leptin direnci yüksek olanlarda, insülin direnci yüksek olanlarda T3 hormonuna dönüşmüyor karaciğerde T4. Bu çok yani enteresan. Bunu söylemeye çalışıyorum. Peki tedavisi ne? Tedavisi temizlik gurusu olmayacağız. Her zaman söylüyorum. Eve o deterjanlarda sokmayacağız. Çocuklarımıza ve kendimize solumayacağız. Benim bir hastam geldi. Hanım diyor aşağıda diyor çamaşır suyuna girmiş dans ediyordu diyor. Evet. Bak kendinden geçmiş. Evet. Çünkü hakikaten beyni de bozuyor. Ve de geçen şeyde konuştuk. Mide bağırsak florasını da bozuyor. Şey olarak. Yani işte benim Hashimoto'm var, annemde de var, bende de var. Bu alakası değil. Bu nedir? Evde kullanılan bu malzemeler. Hakikaten çok tehlikeli. Bunlardan uzak duracağız.
alerji de, yani bir nevi alerji oluyor bu. Vücudun bağışıklık sisteminin çöktüğünün belirtisidir. Peki burada hocam bir soru soracağım. Şimdi bazı kişilerde diyelim nodül oluyor. Guatr teşhisi konuluyor. T3'ü normal. T4'ü normal. Anti-TPO'su normal. Ama Guatr hastası ve hani bakıyorlar, test yapıyorlar. Bir sıkıntı yok. Bu vakalar hangi gruba giriyor? Bu vakalar gluten hassasiyeti vakalarına giriyor. Glutene bakılmıyor. Glutenin 23 bin türü var. Bakın 23 bin türü. Hı hı. Ve 23 bin tür gluteni saptayan daha hiçbir test yok. 2-3 taneye bakıyorlar, senin bir şeyin yok diyorlar. Bütün mesele o. Ve o gruptakiler teşhiste de zorlanıyor. Yok, teşhis koyamıyorlar. Çünkü tiroide bakıyor, anca işte ultrason çekerse ultrasonda görebiliyor. Yani ultrason çekmezse teşhis koyamıyor, bakıyor. Diyor ki yani senin tiroidin normal diyor, sıkıntı yok diyor mesela, ama şeyin yani nodül başlamış. kişinin Ama sıkıntıları var, yani şikayetleri var, fakat teşhis konamıyor. Bu tür vakalar da var. Çünkü var sorular tabii, çok geliyor. var. Şimdi tiroidde nodül olması, memede kist olması, overlerde kist olması hep aynı. Hep aynı diyorsun. Temeli hep aynı. Peki bu Bağışıklık sistemimizin, doğal vücudun bağışıklık sisteminin çöktüğünü ve vücudun bu müthiş uzun zamandan beri kronik bir şekilde mücadele ettiğini gösteriyor. Devamlı bir şeyle savaşıyor. Yenmek için. Biz vücudu devamlı ona maruz bıraktıkça bu savaşta devam ettiği sürece bir yerden tiroid nodülü çıkıyor. Bir yerde meme nodülü veya memede kist çıkıyor vesaire vesaire. Peki iyot kullanılmasını bu noktada öneriyor musunuz hocam? Hastanın durumuna göre veya kişinin durumuna göre. Yani iyot bakılacak ve iyot miktarları, inanır mısınız, pandemi şeklinde iyot azlığı var Türk halkında. Nasıl? İdrarda bakılacak. İdrarda bakılacak. Spot idrarda baktırıyorum. Kanda da bakıyorlar. İyot hakikaten çok düşükse arttırılacak. Peki bir de selenyum eksikliği ile tiroid hastalıkları ilişkilendiriliyor. Hepsi bir ara, tek başına değil. Hayır, selenyum İyot, takviyesi de selenyum tabii ki. Tabii ki. takviyesi de veriliyor. Ama işte bakılması lazım. Magnezyum eksikliği de önemli mesela. O bütün mineraller önemli Nihal'ciğim. Sadece bir tek şey değil, bir tek selenyum değil. Tabii. Bütün mineraller, bütün vitaminler. D vitamini çok önemli. Yani bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli vitamin D vitaminidir. D vitamini eksikliği de çok fazla Türkiye'de. Ve bütün bunların hepsiyle hastaya yaklaşmamız lazım. B12 de çok önemli. Genel bir vitamin mineral tetkiki yapılacak. İyot tetkiki yapılacak. İyot tetkiki yapılacak. Enzimlere bakılacak. Karaciğer enzimlerine, pankreas enzimlerine bakılacak. Ona göre yaklaşılacak hastaya. Yani geniş kapsamlı, sebebi temeline inilecek. Yüzeysel değil. Hastanın yaşam biçimi sorulacak. Hastanın ne kadar titiz olduğu. Ben hastalara soruyorum. Titiz misin? Titizim. Annen de titiz miydi? Annem de titiz. Eşin de titiz miydi? Eşin de titiz. Bitti. Peki hocam, şimdi bir diğer izleyicimizin sorusu, tiroid kanseri olan vakalarda tiroidin tamamen alınması durumunda yaşam biçiminde ne yapabilirim? Çünkü hani sürekli ilaç kullanma durumları var tiroidi alan hastaların. Onlara ne tavsiye edebiliriz? Nasıl bir yol izleyebilirler? Tabii yani onlar gerekirse tiroidi kansere dönüşmüşse alınacak. Onlar da doktorun kontrolüne göre, hormon kontrolüne göre bunları şey yapması lazım. Hayatını giderilmesi lazım. Takip edilecek yani. Takip edilecek, evet. Eğer tiroidi tamamen alınmamışsa, hali hazırda varsa tüm tiroid hastalıkları iyileşebilir mi hocam? İyileşebilir. Yani bu bahsettiğiniz şekilde Evet. tetkikleri yapılarak, tüm vitamin minerallerine, iyoduna, idrarda iyoduna bakılarak, yaşam biçimi sorgulanarak, Yiyecekler, içecekler, hepsi, deterjanlar, başlatan deterjanlar bir kere. Başlatan deterjanlar. bunlar düzeltilirse, yani yanlış yapılanlar, tiroid hastalıkları da iyileşebilir. İyileşebilir ve hayat boyu da ilaç kullanmak gerekmez. Tamam. Ya hakikaten geçen haftakinde de galiba bahsettim. Tiroid nodülü yok olan hastalarım var. Bu söylenenleri yapınca şu olarak doktor bakmış nereye gitti bu nodüller diye. Şimdi mesela bir tane izleyicimiz zaten bunu sormuş. Hashimoto neden tedavi edilemiyor? Ömür boyu ilaç kullanmak doğru mu demiş.
Bunu da Hashimoto ilaçla tedavi edilmez. Hashimoto'nun sebebini hakikaten hastalar kendileri bulsun. İşte bizim amacımız zaten hastalar kendilerine ne dokunduğunu bulsun. vücudunu dinlesin yani. Vücudunu dinlesin. Yani eğer çamaşır suyu kullandığı zaman çok fena oluyorum dediyse Hashimoto olacaktır demektir mesela. Veya kabızsa haftada bir çıkıyorum, 10 günde bir zorla çıkıyorum dediyse Hashimoto olacaktır. Hepsi bir bütünün parçası. Veya bir şey yedikten sonra şöyle bu burunda böyle hani bir akıntı oluşuyor. Akıntı O olabilir, da kulakta kaşıntı olabilir. Mesela zencefil de kaşıntı yapabiliyor. Yani zencefil kullanan çok insan var şimdi. Evet. Ama doğal, ama dokunmadığını sanmayın. Tabii her şey alerji yapabilir. Tabii ki tarçın da yapıyor. Yani bunlar, herkesin vücudu değişik reaksiyon gösteriyor. Bunu dinlesinler. Vücutlarından gelen uyarıyı ciddiye alsınlar. Çok ufak uyarılar bunlar ama neden burnu tıkanıyor? Neden burnu akıyor? Neden hapşırıyorum? Veya bir duştan çıktıktan sonra 30 kere niye hapşırıyorum? Mesela bu bir belirti. Duşta kullandığı jeller. Ona dokunduğu belli. Veya işte evde çamaşır kurutuluyorsa şu an kış ayları dışarıda hava kötü olduğu için çamaşır kurutulamıyor. İstanbul'da hani balkonlar da kapalı olduğu için insanlar evde kalorifer üzerinde çamaşır kurutuyor. O da aslında Tabii yanlış bir şey Evi değil. çok iyi havalandırmak lazım. Tabii kurutmak için onu yapıyoruz. Biz de yapıyoruz ama evi çok iyi havalandırmak lazım. Burada hakikaten evi ne kadar çok havalandırırsak o kadar fayda, o kadar daha az vücut reaksiyon gösterebiliyor. Ev içindeki toksinler 100 kat daha tehlikeli dışarıdaki havadan. Dışarıdaki havadan. O bakımdan bir de ben bol bol temiz havada yürümeyi tavsiye ediyorum. Tabii iyot çok önemli. İyot bakıp iyot yükselecek. D vitamini çok önemli bağışıklık sistemini güçlendirmek için. B12 çok önemli. MNK2 dediğimiz bağırsaklarımızdaki şey önemli. Yine bağırsaklara geldik farkındaysan. Evet hocam, yol hep bağırsaklara gidiyor. Yol hep Dönüyor, bağırsaklara. Bütün dolaşıyor. yollar Roma'ya çıkar. Evet. Bütün bağırsaklar, Evet. bütün yollar bağırsak. Onun için probiyotikler çok önemli. Ve de probiyotik ev yoğurdunu kullanmaktan lütfen korkmasınlar. Lütfen bol bol tüketsinler. Ve de kelle paça da çok önemli. Yine oraya geldik. Kemik suyu da çok önemli. Çünkü vücut kronik bir şekilde mücadele ediyor bu zehirlerle. İşte bir yerde tiroid oluyor, bir yerde tiroidit oluyor, bir yerde memede kist oluyor, memede nodül oluyor, karaciğerde kist oluyor, pankreasta kist oluyor, bağırsaklarda polip oluyor. Yani hepsi bir hücrelerin dengesinin bozulduğunu, mikrobiyomun dengesinin bozulduğunu bize gösteriyor. Bütün bunlara ilaveten tabii insanlar mutsuz oluyor. Haklı olarak. Mutsuz olduğu için antidepresifler, mutsuz olduğu için ağrılar artıyor, fibromiyalji artıyor. Onun için ilaç alınıyor. Hatta fibromiyalji hastalarına dahi antidepresif verilmeye başlandı. Çok veriliyor. O eskiden beri yazılıyor. Eskiden beri. Maalesef. Hiç alakası yok. O da fibromiyalji de, tiroidit de temeli aynı. Beyaz kan dolaşımındaki tıkanıklığa bağlı. O beyaz kan dolaşımındaki tıkanıklığı açmamız da bizim şimdiye kadar anlattıklarımız, kitaplarda yazdıklarımız. Mineraller çok önemli. Bir de burada ağır metaller çok önemli. Ağır metallerden kitapta da yazdık biliyorsunuz. Evet. Alüminyum, civa, kadmiyum, bunlar çok çok önemli. Tuz eksikliği de çok önemli. Tuz eksikliği, yani kristal kaya tuzu dediğimiz mineral tuzlar eksik olursa tiroid çalışmaz. Peki hocam, şey için şimdi hani yaşam biçimimizi, her şeyimizi değiştirdik. Geleneksel uygulamalarda özellikle sabah gün doğumunda güneş doğarken deniz kıyısında yürümenin bu tiroid hastalıklarına fayda edeceğine dair. İyot. Bu faydalı İyotlu mıdır hocam? su. O buharlaşırken iyodu koklamak. Kardeşim iyileşmeye tabii ki katkısı. faydalıdır ama yeterli değildir çok Tabii, düşük olanlara. tabii ki, ama yani yardımcı olarak. Deniz suyunun faydası o zaten. Denizde yüzmenin, denizin verdiği ferahlık o zaten. Tabii. Yani mesela sabahları orada yürüyüş yapmaları kendilerine yardımcı olabilir. Yürüyüş her zaman iyidir. Sabah da akşam da denizde yüzmek de iyidir. Ama eğer iyodun eksikse onlar yeterli gelmiyor. Tabii ki. Takviye almak mecburiyetindesin. Tabii ki. Onu demeye çalışıyorum. Tamam hocam. Tamam. Yani iyot miktarı normale geldiği zaman o dediklerin tabii ki çok güzel.
bir şey. Yapılması lazım. Her zaman yapılması lazım. Ama ben deniz kenarında yürüyorum. Haşimatom geçmedi demesinler diye söylüyorum. Anladım hocam. Tamam. Çünkü hemen gidip deniz kenarında yüzsünler, koşsunlar. Ben bir şey demiyorum. Ama çok düşükse ve de vücutta reaksiyon varsa düzelmez. Sadece iyot değil çünkü. Maruziyeti de önlememiz lazım. Bir de işte bu özellikle Karadeniz'de tiroid hastalıkları çok yaygın diye kara lahanayla ilişkilendirenler var. İşte tiroid hastaları kara lahana yemesin gibi bir yaygın algı var. Bu doğru mu hocam? Kara lahana işte iyodun vücuda girmesini, kullanılmasını engelliyor. Ama Ha. çok az. Kara lahana ne kadar yiyoruz ki? Siz bu kadar deterjanı soğuduktan sonra, bromürü soğuduktan sonra, Kara lahanaya kadar çok kara yolu. lahanaya kadar. Yani o biliyorum çocukluğumuzdan beri biz onu hep biliriz. Evet. Ama siz bu kadar bromürü, klorürü, florürü vücudunuza soktuktan sonra isterseniz 10 kilo da yeseniz hiçbir zararı yok. Yani turp da aynı şekilde turp da iyi yememeli falan diyorlar. Hayır, hiç alakası yok. Hiç aksine alakası yok. kışın- Turp çok önemli. Nasıl bir önemi var hocam turbun? Onu da anlatalım şimdi yeri gelmişken. Vallahi işte prebiyotik bir kere. Evet. Çok önemli. Hakikaten kış sebzesi çok önemli. Hı hı. İbn Sina diyor ki yemeseniz dahi Hı hı. turp tarlasından geçseniz size faydası olur. Havayı temizliyor. Çok önemli. Çok önemli bir laf. Turp tarlasında diyor yürüseniz bile o size faydası olur diyor. Hani sen deniz kenarında yürüme dedin ya ben de turp tarlasında. Siz kışın sabah kahvaltısında dahi turbu tüketiyorsunuz diye biliyorum hocam. Değil Turp mi? yiyoruz. Bulursak yiyoruz. Doğru dürüst bulursak yiyoruz evet. Yani o turbun kış ayların boyunca hani domates, salatalık gibi hani marketteki yapay işte sera sebzeleri yerine işte Kış mesela sebzeleri çok önemli. evet. Lahana çok önemli. Brokoli, karnabahar, pırasa ve turplar çok önemli. Yani sabah kahvaltısında normal Ne zaman kahvaltının istiyorsanız. yerine mesela sabahları herkes bir domates arıyor ya hocam halen kışın. Bir salatalık arıyorlar. Yani salata olmayan Hiç salatalık. doğru değil. Hiç doğru Yani değil. onun yerine mesela Mesela bizim eve domates, salatalık, biber alınmaz kışın kardeşim. evet. Turp alınır, lahana vardır, karnabahar vardır, pırasa vardır. İşte bugün pırasa yedik biraz evvel biliyorsunuz. Evet, evet. Şey vardır, havuç vardır. Güzel, doğru dürüst havuç vardır. Bunlar çok önemli. Yani haftalık sebze alışverişinde kış sebzelerini tercih edelim diyoruz. Meyve olarak kışın meyve tüketmek isterlerse ne yapsınlar hocam? Tüketmesinler bana ne. Bunu bekliyordum. Yani sabah kahvaltısında hani akşamları değil de hani gün içinde Yani kurutulmuş kuru kayısı, gün kurusu kayısı önemli. evet. Ondan sonra eğer bulabiliyorlarsa hakiki yaban mersini önemli. Veya likapa diyoruz. Ordu'da yetişiyor. Biliyorsunuz bilberry denir. Onlar çok önemli. Şu olarak yazdan kalma kuru dut. Siyah kuru dut çok önemli. Kuru üzüm çok önemli. Çekirdekli kuru üzüm. Besni üzümü çok önemli. Bunlar tabii ki tüketilebilir. Peki hani sabah kahvaltıda böyle hızla okula giden çocuklar bir tane muz yese, yerli muz zararı var mı? Çocuklara tabii ki zararı yok ama çocuklar muz yemiyor ki. Yani hani Evet. aileler alıştırabilir. Hani mesela kışın Yumurta çok önemli. Çocuklara yumurta yedirsinler. Muz için verecekleri parayı yumurtaya versinler. peki hocam. Ağzınıza sağlık hocam. Süremizin gene sonuna geliyoruz. İşaret geldi mi? Tamam. Hocam biraz daha vaktimiz varmış. Şimdi Ayşe'den işaret geldi. 5 dakika daha vaktimiz varmış. Şimdi izleyicilerimiz sizin hayatınızla ilgili soruları çok merak ediyorlar. Canan hocamız nasıl yaşıyor, ne yapıyor diye. Bu programın bölümün sonuna gelmeden biraz sizden bahsedelim. Siz mesela şimdi yeni yıla girdiniz. Hani hem bu yıldan beklentinizle birlikte siz nasıl yaşıyorsunuz hocam? Bir gününüzü bize anlatır mısınız? Sizi çok merak ediyorlar. Ben çok basit yaşıyorum. Basit, gayet mümkün olduğu kadar basit yaşıyorum. İşte sabah kalkıyorum. Söylediğimiz gibi işte yıkanıyoruz. Kahvemizi içiyoruz. Şeyimizi içiyoruz. Kemik suyumuzu içiyoruz. İşte sonra eğer varsa yumurtamızı yiyoruz, peynirimizi yiyoruz, zeytinimizi yiyoruz. İşte meyve dedin ya, zeytin en sağlıklı meyve. Kışın bütün onu yesinler. En sağlıklı meyve zeytindir.
En sağlıklı meyve suyu da zeytin suyudur. Evet. Zeytinyağıdır. Hakiki zeytinyağı. Hakiki zeytinyağıdır. Onlar çok önemli. Ondan sonra da işte okuyorum. İşte internette bazı acil bir şeyler var mı diye bakıyorum. Sonra kalkıp hastaneme gidiyorum. Hastaneye de şöyle küçük bir termosum var. Sıcak tarhana çorbamı götürüyorum. Çok güzel. Ya orada da dışarıda hiçbir şey yemem ama kışın sıcak bir şey istiyor insan. Onun için orada da onu içiyorum. Kahvemi içiyorum, suyumu içiyorum. Bir karbonatlı suyumu içiyorum hastanede de. Ondan sonra kristal kaya tuzunu ağzıma koyup emiyorum. Böyle emerim kristal kaya tuzunu. Emiyorum. Ondan sonra işte 4'te 4.30'da işim bitince eve geliyorum. Akşam yemeğimi yiyorum. Sonra da işte Akşam yemeği olarak mesela nedir hocam tercihiniz genelde? tercih diye bir şey yok. Artık Allah ne verdiyse. Allah ne verse ama mesela bir gününüzden Çorba çok önemli. Kışın tabii çorbasız yapamıyoruz hiçbir zaman biliyorsunuz. İşte efendim köfteli yemek oluyor. İşte İzmir köftesi oluyor. İşte efendime söyleyeyim ekşili köfte oluyor. Yani böyle sulu sıcak şeyler oluyor. Pırasa oluyor. İşte şey olabilir. kaç gibi yiyorsunuz akşam yemeğinizi? Akşam 5.30-6'dan sonra bir şey yemeyiz. 5.30-6'dan sonra bir şey yemeyiz. Gerekirse bir zeytin yaprağı çayı veya ısırgan otu çayı içeriz. Gece başka bir şey içmeyiz. Bu bitkileri tercih etmenizin bir sebebi var mı? Çok güçlü antioksidanlar, çok güçlü anti-enflamatuarlar. Çünkü soracaklar şimdi. Tabii sorsunlar tabii ki. Isırgan otu çok önemli hakikaten. O güç veriyor, kuvvet veriyor. Isırgan otu yemekleri yapılır İngiltere'de. Ve de İngiltere'de ısırgan otu yemek festivali vardır. Her türlü yemeğini yaparlar. Pay derler, yok bilmem ne derler ve yarışmaları vardır. Ve ısırgan otu kanamaya çok iyi geliyor. Kanaması olanlara hakikaten ben onu öneriyorum. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda o kanamalı yaralarda bilmem nelerde ısırgan otu basarak kanamayı durduruyorlar. Antioksidan ve kanamayı durdurur. Bir de Avrupa'da, Almanya'da gençlik iksiri olarak da kullanıyorlar diye biliyorum Ben onu bilmiyorum. Evet, ısırgan tohumunu, ısırgan yağını çok genel kullanım var. Bizim ülkemizde çok yaygın değil ama dediğiniz gibi Avrupa ve Kuzey Avrupa Tabii yani o eski gelenek, İbn Sina geleneği Avrupa'da hala uzun süre devam ediyor. Modern tıbba rağmen. Yani arzu edenler akşamları ısırgan çayı ve zeytin yaprağı çayı içerek kışın Tabii kışın grip anti-enflamatuar olduğu için rahat ederler, nefesleri açılır. Rahat ederler, evet. tamam. Belli bir süresi yok değil mi? Soracaklar, ben sorayım hocam. Yani işte ısırgan çayı içiyorum, ne kadar süre içeyim diye bir şey yok. Yok. Öyle ben ne sürebilirim, ne şey bilirim. Zevklerine göre içsinler, mutlu olsunlar. Hayatlarını zehire çevirmesinler. Ne kadar, ne zaman diye unutsunlar bunları. Kendilerine Ne göre. zaman mutlu oluyorlarsa, ne zaman iyilik hissediyorlarsa Allah'ını seversen yapsınlar. Tamam hocam, yapsınlar. Yapın, hocamızı dinleyin. Peki kaç gibi yatıyorsunuz hocam? İşte 10-10.30'da yatıyorum. Yatıyorsunuz. 5-5.30'da kalkıyorum. Bir şey olarak her zaman öyle. Ona göre de hayatım ona göre geçiyor. İşte mutfakta iş yapıyorum. Efendime söyleyeyim. İşte çamaşırı koyuyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Evet. Hocam, bazen harikasınız hafta sonu ya. yerleri temizliyorum. Harikasınız hocam siz. İnanılmaz yani gerçekten. Allah sağlıklı, Yoğurdumu yapıyorum. nice güzel uzun ömürler versin. Turşumu yapıyorum biliyorsunuz. Maşallah Onları size. yapıyorum işte. Maşallah. Onlar da meşguliyet de veriyor insana. Evet. Uğraş da veriyor. İşte çiçeklerimi görüyorsunuz. 1 saat alıyor bunları sulamak. Evet, maşallah. Bu yeşillikleri Burası sulamak sera bir gibi. saat alıyor. Balkonda da var. Bunları şey yapıyorum işte. Martılarım var bana bağlı. Onlara yumurta haşlayıp koyuyorum. Eğer onlara yumurta haşlayıp koymasam gak kıyameti koparıyorlar. Ali'yi uyandırıyorlar. Ali diyor ki yine unutmuşsun koymayı. Çok tatlısınız hocam. Allah sağlıklı, nice uzun ömürler nasip etsin size. Hep böyle yaşam enerjiniz güzel devam etsin. Teşekkür ediyorum. Bu programı nasıl sonlandıralım hocam? Bir şarkıyla sonlandıralım. Peki. Ama neyle sonlandıralım? Ne ağlarsın benim çeşmi siyahım. Ne ağlarsın benim çeşmi siyahım.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Elbet kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Her şey geçecek. Lütfen umutsuz olmayalım. 2023'ümüz çok iyi geçecek, sağlıklı geçecek. Kendimize iyi bakalım. Vücudumuzu dinleyelim, kendimizi dinleyelim. Ağzınıza sağlık hocam. Çok sağ olun. Efendim sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.